Ази түбиин элинсэг, 12-ой гэжэ үхэр жэлнай шангаар мөөрэн ерэбэл даа. Үсөөнэй дунда һургуулиин 10-дахи классай хүдэр шамбай хүбүүдэй халуун амаршалга таанадта үргэнэбди. Сагаан һараар амар мэндэ! Мүнхэ зулаар, мүнгэн һараар, Сагаалганаар мэндэ! Буянтай, хэшэгтэй ябахытнай болтогой! Ажал дээрээ амжалта туйлагты, арад зондоо хүндэтэй ябагты. Саха, саха зониие түнхэжэ содондо хүргэгты, эхэ эсэгын зобые зэлгэжэ дүүрэн ябагты. Зүүн түбэй харадай бэшэ, Сагаан һарын һайн үдэр шэнэ жэлэй. Энхэ тайбан, зол жаргалтай һуухамнай болтогой! Алтанаа угтажа, сэсэгтэл һалбаржа, сагаан сэдьхэлтэй ябагты. Һайн һуража һанахадаа хүрөөрэгты, һайяа һургажа һарбайханаа абаарагты. Сагаан хашалтай, сарюун Сагаан һараар, Сагаалганаар! Агын хушуу маранай тарар дүүрэн тараграй. Танай мүнөө хүсөөр тараг сагаан бир таграй. Нүүрэндэ сагаалжан, наранда толооржо, һайхан һанаатай жаргагты.